Kapo iti panagbibinadang darasaan ay lukati trapiko, ti may sa kalsada sa jay sa Danga, nagaburan iti pitak, gapo iti mudslide. Nagturong nagitikamang ti 4th Maneuver Platoon, ti 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company, iti Bontoc-Tabuk National Road. Kan sadyay, ti mulong dakadwa ti BFP kan dagiti volunteer, iti pangipatumpal iti road clearing operation, partikular iti Akadyang, Betwagan sa Danga. Ti nasaw kalsada ket nagaburan iti pitak, gapumutan iti napasabak ang mudslide sa jay. Amin met aklas iti lugan ket dumaldalanan iti nasao ang National Road. Pudno unay nga wan ka paris tirag sa kamarik na, iti panangipaay iti serbisyo komunidad.